Siyaphuhlisa siphethe inguqu, siyalima sigweba indlala. Bhotani mawethu namkelekile kwindaba zika Dr. Da. Isebe uDr. Da liphinde lavula enye indawo yokuchebela iigusha enkulu nekwizinga elincumisayo. Kweli lixa le ndawo ejongene nokuveliswa koboya obukwizinga loshishino kwiimalike ezinkulu ivulwe eRhodes, ilali ephantsi komasipala iSengqu kwisithili saseJoe Gqabi. Ethetha ngalo msebenzi wenziwe lisebe, umphathiswa unkosikazi Noceba Khontsiwe uthi isebe liqhubela phambili ngokunikezela ngezakhiwo eziza kuqinisekisa ukuba uboya obuphuma kweli phondo bukumgangatho phezulu. Sonwabile kakhulu uzonikezela ngale shearing shed kumafama afamisha ngeegusha ngoba siyazi ukuba uboya babo buzaba kuqondo eliphezulu. Siyavuya ke ukuba sizobancedisa ngezixhobo zonke ezifunekayo kwi-shearing shed. Siyazi ukuba xa bethe besebenzisa le shearing shed uboya babo buzaba kuqondo eliphezulu njengoko sisazi ukuba bawuthumela kumazwe angaphandle. Amazwe angaphandle ingawo ke ngoku athi alitshintshe obuboya abenze amalapha aphinde abuthumela apha kuthi. Besingabantu bebechebela ke emadwaleni uboya sibupha sibuthengisa apha ebelungwini. So ke urhulumente wayeweza wazosicebisa kuba uboya masizithumelele singabuthengisi kubantu ababusa kwendawo kufanele benathi sibusa kwezo ndawo. Sesibaninzi kakhulu, sesikhupha amabhale apha kulo nyaka sikhuphe 26 yamabhale. So siyazibona nyani siyakhula. So urhulumente siyamonga ngokusivezela le nto uba nomuntu obengayiboni le nto iyaphi. Wonke umuntu uyowayibona ngoku sizama ukuphucuka ke ngoku sibe baninzi. Urhulumente uqhubela phambili ngokuqinisekisa ukuba akatshabalali amaphupha amafama ase-Eastern Cape emva kokuthwaxwa kanobomi imbalela ebikhe yagqugqisa kutshanje. Isebe uDr. Da linenkqubo yokunikezela ngenkxaso efuneka ngamandla kumafama eliphondo. uGcobani Dyantyi, umnikazi we-Oatspan Farm, nawayifumana phantsi kwenkqubo karhulumente iPlus program, uthi isebe uDr. Da lamosula inyembezi. Bendifumene i-stock water beke kwanzima apha kwiminyaka engaphambili because amanzi ayengekho, amadama atsha. Then baye ke bandibiyela about 729 meters ye-boundary fence kunye ne-1.3 kilometer ye-internal fencing i-camps. Bendilifumene ke noncedo eliya lepesi for ifidi, ndandifumene ivawutsha kunye namayeza. Zizandinceda ezi zinto ngakumbi amanzi la, i-stock water, kuba kaloku eyona nto apha eyandibetha ufika kwam ndalala ngencumo kungabi namanzi xa kubalele, kuba bekunyanzeleka into yokuba ndikhe amanzi about 500 liters a day ukuze ikwazi impahla ukusela. Bengekho amanzi tu apha, ndixhomekeke emadamini, and loo nto indenzele i-financial setback. So ubakho kwamanzi izawundinceda ke ngoku ndikhule ngakumbi. Abanikazi abatsha befama iGlenview eSalem kwiphondo i-Eastern Cape babuyiselwe kumhlaba wokhokho babo owathi woxuthwa ngexesha lengcinezelo. Bathi baswele imilomo eliwaka ukuvakalisa umbulelo wabo ngomsebenzi owenziwa nguDr. Da kule fama yabo. Apha kule fama sifike noko izinto zilele namacingo ewile, bonakala into yokuba khona uvuselelo olufunekayo. Sizama ukwahlula amasimi kumadlelo, sinawo namadlelo apha. Sixakekile ke ngokwenza icingo. Xa siziqukumbela ezindaba sothulela umnqwazi amafama ase-Eastern Cape ngezimungumenye nezibiliboco zale Krismesi, ukuqala kozixhelwayo kuya kutsho kwiziqhamo nemifuno. Siligqiza likaDr. Da sininqwenelela iKrismesi nonyaka omtsha oyokozela amathamsanqa. Ndinithanda nonke emakhaya.